Jaa, äge päev oli, tasus tulla Jürgen Enn, tasus tulla. Ja, no mina igal juhul pean siin olema ja ma arvan, et kõik, kes tulid, ei kahetse. Ma arvan, et oli ma usun, et põnev mäng. Aitäh kõigile, kes tulid, et publik tegi. Ma arvan, selle igati mõnuseks. Jäid sa mängu tulemusega rahule, pildiga rahule, millegagi rahule? Võitlusvaimuga. Et lõpuks ma arvan, et viik... Ma arvan, et mõlemale lõpuks aus, ma arvan, et norimist leiab, et täielikult ma arvan, rahul ei saa jääda, et võib-olla see meid natukene mõjutas, et ei saanud, ütleme, väga pikalt vahepeal koos olla mõningad puudumised ja nii edasi, aga ma arvan, et kokkuvõttes põnev mäng lihtsalt. Nii, aitäh Jürgen, aitäh. Ja me saame...